Asa banamo laki-laki tunggu picayo jo muluiknyo. Nan tuo datang mamuji, nan mudo asik manyanjuang, nan gadang ingin baragiah, nan ketek takah nak manolong. Nan babini, nan marando samo sajo, konon pulo nan bujang-bujang itu nan sambuah parangainyo. Taguah jo sapo bak tangguli, ramahnyo bakalabihan, baa garah, baa kucindan, mato mangalok-ngalok juo. Sadonyo umpan nak, sadonyo racun, sadonyo gombal. Jariang jo jarek nan takambang, lukah jo koyo nan batahan, ati-ati anak malangkah, isuak kok tibo panyasalan. Memang ado kalonyo, dalam satangkai padi ampok ado juo ciek jo duo nan boneh dapek dipiliah, baiak niaik elok mukasuik, ikhlas sabana dari hati. Tapi nyampang babantuak tolong bantu, bia jaso atau arato rancak dicari kato baliak, indakan diri tantang itu. Sabab apobilo lah tamakan budi, suliklah mamuntahkannyo nak. Isuak kok tibo panungguan, tagigik lidah maulakkan diri, kau juo pambayianyo nak. Usah tabuai jo sanjuangan, ijan tagamang kanai upek. Mungkin jarek, mungkin jarami, rumik lah balam mambesohkan, antah kok tukang pikek sajo. Biasonyo nak, upek nan mamaliaro, sanjuang nan mambunuah, matilah samuik di manisan itu pipatah di nan tuo. Hanyo sabuah ayah ingekkan, kok ado garah nan sumbang, basuo rundiang bacangkah, cando bainjok baparangkok, elok-elok maurak kato nak, urang nan jangan dikasari, apo lai diagiah malu. Baa dek baitu, kalau hati nan lah taluko, dandam ka sumat muaronyo, tak lalu bamuko-muko, dari balakang dicidonyo, jo nan batin ka bingkeh juo. Jan padolah itu nan basuo nak, dangalah pitunjuak buah pantun. Lah masak padi di Jirek, sawah rang Budi Caniago, disabik lalu diungguakkan. Bia urang baniaik jahek, awak babudi baiak juo, Tuhan mauji kaimanan.